Fáilte go héist an putréile seachtanúil ina néistinmuid le daoine. Inniu, an bhfuil antseanga béarla marmh. Still in sa studio tá Charlotte Niveldoni Lynn. Fáilteteach Charlotte. Gur maithad. Nis, tá anacáil ursa mar gníomhí teanga béarla, nó English Language Enthusiast mar deartha. Aberlin inis, codéon rud a sppraag tú chun spéise chuir sa bhéarla. Well, rugu agus tógu le béarla mé níle saman raibh sppraag faoi lehan, tag an béarla go nádar agam agus bannam tana bhas é leirt. Agus an éon rud go mín tú ag leart béarla gachuile lá, Charlotte. Ó se cínta leiríon béarla Somália nar hamse mulla a chuirde nó thláras mé gurí cool caint faoi chuoine mór himpellarin. Fair play, dit sin aus, ionintach, doch rete. No, unbelievable, mar dar hánacha. Indeed. Oh! Indeed, mahu. Agus Aberlum, Charlotte, an mín tú ag bring lódach as béarla fiú. Bíam, cínse. Wow, fui cared. Well, na gnáradí is gnára de chamsa rud cotanta teangatá an níl annach bailach commerceáide ní glúisteach polatú le béarla leirt ach fuír choús go digan daoine go bhfuil béarla am curtar an musca mé tasat ó sin Charlotte is a béarlóir í. Agus go minic tá méid rud cínt ar an radioún ar an telefíse méle tá so ceir go leirtslum faoi ach ní bhíon sim am i ngachrod sa bhéarla. Ní snáb teanga mé ní ranní máháin ar BBC béarla. Anna himúil. Agus Aberlum, cad a bhíonn tú ag déanamh nóair nachhfuil tú leart béarla? Go leor rudí ar nóí is mún seir mé. I méarla scoil. Well se ach is bralam spórt bí me gimmert pell. Ó, bhí 6 mín go datnog sacr dís fear leat a Charlotte. Is cuí lumsa inis, nuair bhí me sé ar scoil bhí múntar béarla fásach agan. Agus bhí ar an golóir stadar dhéanamh ar iad blaiten. Cur a mú am a ceart. Agus na litricha. Conna sa umníonn tú é seo? K. Agus é sin. V. A cad bhíon teang sin? Z. Do chreta. Well, Do chreta. Aberlum inis, Charlotte, cad iad na faibanna a bhíonn sa gceist le dá cheangagus. An míonn tú fitse rolibólia, trí na chéile, nó confused mar deartha. well ní chuann sé isteach ar man áiríre. Oh. Fecim. Well, cad an nearchá donna daoine amán sin atá ag íri béarla leart. Tá sé easy peasy. Éasca Éasca pesca. Easy peasy, éasca pesca. Oh no. Ach, caiimid a rá, Charlotte, ní teanga nua aimsre é an béarla. Níl focail leann a gcóir sushi mar hampla. Sin bír, níor smaoinú é sin, níl focail le gcóir sushi. Séir sin. ar é nós éironn sé níos éasca is túmán iirecht. Bhfuil is ad cluisiim go leor cáirte ag rá á bhrálam béarla a leirt. Ach sin rud ná gur gáún muoine na bheith ag na couple of words a úsáid, tasú go siimplí mar hampla thank you a rád an tamáí bus le High English Week. Cad é a thuram mar sin ar an gceadán ifigiúil? Is ceist simú sin. Dar lumsa go honúil bíon an chaidán mar cinnal back dálamóí, fellamíonn siad how are you ar scoil, is an sin tain siad go béirteach am lá clia mar hampla agus ní hiictar iad. Deirtar in áit how are you, how ya. Ach sin severas an teanga béarla, ba chóir go geileann muid an éagsúlaach sin na bláis nádortha atás na béirteachtaí áirí ar fud fad na tíre. Is jazz an rud é dul go sligach agus well bye a rá nó dul go limnach agus how she cuttin a rá. Gan go méid nóire airt a rá I have English, speak to me. Sin crackáilte. Is tócha. Ein ceisteniile? No, sin dóán, Charlotte. Mahu, fair play ditse. Nis, bígí linn an seachtain seo chuún ar éis nuair le rómid le padar tá gafa le té. Gotí sin? Fadidtí. Mahu.